Oriariarlugit assatit aallartippugut. Ullumikkut aallakaatitsineq aallartippoq. Eqqartuilaartussaavugut, eqqartugassarput, eqqartuutigalugu aamma takusassiissaavugut aasiit. Videoqqamik immiussinikuuvugut. Ila taanna ilumoorpoq. Isuna. Videoa taanna immiussarput ilumoortuuvoq. Ilumoortuuvoq. Ausimaanna. Ilumoortumik. Ilumoortuusimavoq. Taava aamma kaajallaanikuuvoq Katrine. Qilanaarnaq. Nå, ullumikkut sammisassarput, unnuk manna eqqartugassarput, tassaavoq atisalersortariaaseq, atisat. Atisat. Qanoq pingaaruteqartiginersut. Ja. Immaqa malugisinnaarsorlu Angaju senioreqarpoq uangaanngitsoq. Akueriinnarpakka kusanarpallaaqigavit aasalermallu. Tujuuloqartaraluarpugut. Ja. Naluara kisianni, naa, immaqaana tattulersimagit. Saasuli. Illartuusaartoq qunuutigaluni soorlu qunulluni. Nalunnginnami soorlu. Naammassigut, aa, naammassigut taila. Naamik. Joo, naammassigut ila nalunnginnami naveerseruloortussaalluni taava. Siullermik illartuusaarluni qunuutigaluni taava illavittoorluni taava. Ja, ajunngilaq. Naa, kisianni aamma ila illaatiginngilakkit imatut. Qujagiinnarigaanni ila sanigorsartugut. Taavalu ingerlalluarpallaarnata. Ja. Ila kanngina. National TV. Suu. Hej! Kisianni ila suleqaama taasiissapaja. Ja, ja, tassa sulerujussuaq. Videomi takusaqartussaavagut taanna takoqqaalaartigu siullermik, ha? Ha? Immiussinikuuvugut ilumoortumik. Soorlu oqartarpa ilumoortumik? Ila optaktilaariinnalusaannik, nå, malunnanngitsumik. Una takusassarput takulaartigu. Suisiuna. Immiussisut. Allatitaaq tikissimaaq. Suna. Taanna nå, illimmi ukiorli bestillinikuugama. Tamakku Amerikkarmiut paasiniaaseq atortagaat. Apersoraanni sallunersoq ilumoornersorluunniit paasisinnaallugu. Detektiviusassuit. Detektoreq. Ajoqusertoorpassi. Naamik, torrallaannartigu illit paasiniallaqqittorujussuugat, imaluunniit paasiniarusussuseqaannavittaraat ilaa sukataarlutit. Taamaammat tusagassiortuuvutit. Eqqarsartungaani immaqa apeqqutinnguanilluunniit sanalaarlutit misilillugu apersoraluarsinnaarama sallussanersunga. Taava imaattarput, unngiissaatit apersuissaat allattuillutillu. Taava uanga assaa. Yes, tassa. Taava malugisarpaagooq. Yes, yes. Qanoq apeqqutit sanariarlunga? Apeqqutit sanariarlutit taava tassa apersuunnissaarma. Taava qununngilanga soorunami qanormaa qunussaanga. Taava apersoreeruma. Uanga illit apersussavakkit. Anginerma. Qaa, sanaarput. Isumaqatigiippugut. Una imaaliorpoq piareerpoq. Assut ungaleriarlugu. Apeqqutit sanavunga naatsorsuutigalugu sunaluunniit sanasinnaallugu. Piareerpit? Ja, ja, tassa. Sunaluunniit apeqqutigisinnaavara. Yes. Piareerpit? Ja. Suliffiit nuannariviuk? Aap. Yes. Kammagivinga? Aap. Yes, takkivimmi. Adam Evanniusaarlutit nuannariviuk? Aap. Kaapami? Aap. Hej. Qillannguaq? Naa. Oh my God. Ilaa taannaavasittartit. Naa. Oh my God. Paasisaarsuaq. Siunissami katikkusuppit? Aap. Takkivaa. Qassinik ukioqarpit? 31. Hej, alaarnarpoq. 32. Aatsaat. Suleqatinik kina nuannarinerpaaviuk? Illit. Uangaasimaat paasisa. apeqqut qulinut. Naapittaaqarpit? Naa. Suisalleqattaarpit? Naa. Qaammassakka salliunnaarta? Ila, salleqqinnata. Aap. Qaa, suunuku apeqqutit? Ape, ape. Ape. Okay. Oqarpit salleqqinnata ila. Unngiarusuppit umeerutivillutit? Apeqqut nummer 14. Nej. Ja. Apeqqutikka allamik sanngisooqattaalaarama ila akissutit aallaavigalugit. Soormi umeerutiviinnaruit? Naamik. Paasisaavutit. Nå, paasisaavoq. Suliffitsinni nuannarinerpaasaa uhanngaanngilaq. Apeqqutit naammassippat? Ja. Peerusukkukku paasisaavoq. Taava aamma soorlu qillannguarusuttarsimavoq. Tassami isiginnaarpaat. Illammi apeqqut sanavigit? Illammi apeqqut sanavigit? Ja. Ilatu. Ilumut. Ilami paasisakka imaatsiinnarpakka. Europæiskimik nuutseqqaassavarput, Amerikkarmiut ajortarami. Tassa ajunngitsumiippoq. Uanga apeqqutinik piareersarnikuuvunga. Ja. Ukiut pingasut sinnereerpagut suleqatigiilluta. Ukiut pingasut qaammatillu marlunnilaarlugit. Hej. Hej. Iitsin paarlaatilaaratta, ha? Okay, piareeqqutit, ha? Apeqqut snuissanngilatit, siumut isigissaatit, uani marlussanngilatit. Okay, una paarlaarlugu. Yes. Okay. Siumut isigissaatit. Apeqqutit aallartipput. Anersaartorluarlutit. Qanoq ateqarpit? Katrine Lindberg Boesen. Okay. Ajorpoq. Katrine Stinannguaq Sofie Lindberg Boesen. Stinannguaq Sofie? Wow. Kak. Okay. Ullaaq suli qulingiluanngunngitsoq suutavanitorpit? Nej. Ej, ja. Sanigorsarnerit pimooruppiuk? Ja. Sumiuit? Narsaq. Ilami. Rolig. Narsarmiuusimanngilatit. Nuummi inunngorpunga, Narsami peroriartorpunga. Nuummiuuvutit. Okay, apeqqut tullia. Hinnarik sinnattunilu takunikuuiuk? Nej. Hinnarik sinnattunilu takunikuuiuk? Nej. Takulaarnikuuara ilaa. Ajunngilaq, ajunngilaq. Adam Evanik maqaasisarpiuk? Ja. Biilerlutit qullersuarmut apornikuuit? Nej. Illarni. Qatsuttarpinga? Nej. Nalunngilara. Apersorneqarnerit qanoq igaajuk? Ajunngilaq. Okay. Massakkorpiaq suna eqqarsaatigaajuk? Kundi. Tassapara. Okay. Qasiulla. Tulliani inuussioruit qassinik ukioqalissavit? Qassinik 34. Kukkusimanngilat. Sallunngilatilluunniit. Ukiutimmi ajorinngilagit? Ja. Umikka ajorinngilagit? Ja. Kaa, sallusariaqanngilat. Okay, aana. Qillannguaq ilaa nuannaraat? Nej. Okay, apeqqut kingulleq. Liverpoolikkut illersortarpigit? Soorunami, ja. Hej. Takuat. Ja, taava anigorpara. Soormi sallunngiinnaruit? Unnajuna pissangavallaarlunga soorlu immaqa. Ila torrak. Ila. Tassa una allatsinikuusara tuniniagaq atoreernikoq itsangalaaraluarpoq. Ajunngeqaaq. Ila, ajunngeqaaq. Ija, tassa. Kisiannimi misigisimavunga sallunngitsutit tassami uku apeqqutit immaqa pingaarnerulaassaaq ukiut pingasut sinnerlugit suleqatigeereerluni. Misigisimannginnama soorlu Uanga salloqittagaasimanngilanga. Uanga salloqittagaasutut misigivunga. Suliffitsinni kinnuannaanerpaavik. Illit tyyt. Tassami sallusussaannginnatta ilaa. Sallusoorama. Ajunngilaq. Studiamut uteqqiinnariarta. Imaallaat misilipparput. Soo. Kisianni uanga Europamuutsimoortittaarpara OSC-unngitsoq. Soo. Ilaatigut ajortarami. Kakkaak. Sunaaffa qillannguaq nuannarinerpaallugu Liverpooliunerpaasutit? Illit sunaaffa qillannguarusuttartutit. Ila. Taavalu, ila. Suliffinni kinnuannarinerpaaviuk, suleqatinni illit tyyt. Ja. Soo. Ajunngilaq. Kisianni ajunngilaq pissangalaarama. Pissangallunilu tassa taamaannartartoq. Ja, ja. Nå, atisat eqqartortussaavugut. Siullermik inuusuttunngornermi, immaqa inuusuttunngulernermi immaqa malunnartarpoq. Uanga eqqaamavara tassa nuannarinerpaasaqarnikuullunga qarlinik. Qarlerujorujorujussuaq. Taava aperisarnikuuakka matematikkertitsiguma qallunaajugami. Er du stofmisbruger? Stoffeqangaarmat taanna. Immaqa inunnut qarlinik marlunnik naammakkaluartut. Katorrala. Taavalu Scoot. Tassa isumaqartartorujussuuvoq inuusuttuaraanngulernermi atisat atukkat. Kinaassutsimut aamma sunniisarmata. Soorlu ullumikkut immaqa eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugu kisianni atialersortariaaseq Stiileq. Ja. Nassaarinikuullugu immaqa malunnartarpoq aamma inuit sorliunersut, qanoq ittuupajaarnersut immaqa. Okay. Siaka. Tassa tassunga ingerlalerput ila, nalilersuilerpugut. Atisaat, ja, takuinnarlugu, immaqa imaattuuvoq. Immaqa atisaat imaammat nalusuusaarlugu, imaammat qanillinersaarlugu. Ajoraluartumik tassa taama førstehåndsindtrykkeqartarput inuit inoqatigut. Tassa taamaappugut. Illit ullumikkut sanangaaravit? Aasarsiilaarpoq. Uanga meeraalli. Inuusuttuaraallunga atisaarnarfimmi sulisarnikuugama. Taava eqqaamavara. Puuginngisaannarpara. Errersigama. Qarlikoorput errerakkit. Nittani. Koorput. Nittani. Taavalu ilaa suli skaavimi atisaateqarluni. Puuginngisaannarpara amerlagilerlugit kisikkakka. Nittani. Koorpuuna. Taamanikkut ilaa inuusuttuarluni atisat pingaaruteqangaarmata. Narsarmiigami. Koorpu. Soo, usima Nuummiuutit, ha? Atsaannguaq paasivarput. Nuummi inunnguunnarpunga. Tassami tassa Nuummiuutit. Mass koorpuuneqartarpoq. Koorpu. Kisianni taanna narsarmiorusungaarami, koorpoorusungaarami, koorporpassuit nittanit. Malugivara kisianni generation kingulliit uku mikisuaq aamma, meeqqat mikisit, malugivara aamma atisanik imaattortalernikuusut. Ajoraluartumik. Malunnaqaaq tassami. Kisianni tassa nunarsuarmi immaqa atialersortariaaseq imaat atialiortariaaseq aamma taama ineriartornikuuvoq. Malugisarpagut soorlu ilaa inersimasut atisarisartagaat koorput tuulullu assigiinngitsut. Meeqqanut miinnernut aamma sanasalernikuugaat. Meeqqat immaqa inersimarpalaartumik. Aamma inequnaartarput kisianni soorlu meeraanermini meerarpalunnerusinnaagaluarpoq aamma. Aamma taamaattoortut. Suu. Naamik uanga meeraagallarat assigiiaat. Ilisarami taamaanikuusoq qatanngutigiit. Taama. Assigiiaat atisalerluta, ha? Ja. Asseqarpugut. Imaat assigiinneq atisalerluta. Ujaam tassa taama. Ja, ja. Ja. Atisanik eqqartorujoorpugut, atisanik eqqartoqqissavagut. Kisianni aamma erinarsoqateqalaarnikuuvutit kaajallaanikuugavit. Nuann, una immikkuullarilaarpoq. Sooq immikkuullarinnersoq, ata takusiuk. Hej, qaa maaniittutit? Ja. Qaa kaajallaaqatigilaassavat? Qaa aggilerpunga. Bye. Hii. Kukkunngikkunarpunga. Hello. Hello. Hello, qilanaarpa? Guitareerlunga sianert. Hej. Ija. Guitarerujoortorti. Ija. Qaa. Imaallaat. Ija. Piareerpit? Ija. Tusarlugu maaniittut. Ija, maanga pallalaartiga. Guitareqattaarujooruttortorpallaavillu. Ija. Ii. Dejligt. Sumiuna massakkut nunaqalernikuuit? Danmarkimi naareerpunga. Ja. Jylland avannaatungani Brønderslevimi. Ukiut aappassaat Danmarkimi naareerpunga. Qanippa? Nuummi naaqarnikuulluni allaanersoq iserteqarpallaanngilaq. Nipilersortarnermi? Qanoq ingerlava? Nooqqaaratta nipilersortarnera ima aalluppiarneqanngilara. Aamma meerartaaqqammerluta periarutta. Nipilersorneq uninngatikkallarnikuuvoq. Ukiut aatsaat saffarlu nipilersornikuunngilanga. Taamaakka massakkut. Taamaakkaanni aatsaat maannakkut angalaqattaaqqillunga aallartippunga alianaarsuataarlunga. Ii. Qaa, qassit meeraqarpit massakkut? Marluk. Waa. Ii. Kaa. Sorliit? Nukappiaraq angajulleq, navianarsiaq nukarleq. Tamaasa pigineruvoq. Ii. Ugguuna baajilaarnanga immaqa takissavat. Hello. Qaa, kipisariaannanngornikuuna. Qanoq? Suppivii? Naa. Qaa, appigit. Aat. Qaa. Ilissaaq. Misilillu biilertillutit guitarerujoornikuuit imatut? Ii, aatsaat siulleq. Aatsaat siullerpaamik maani misilillu. Ja. Una sungiusarujoqarmeriakka nalunngitsigalugu massa. Suna? Ja. Wow. Guitar tusaarpoq. Ja. Wow. Illit kisiivit pigaat, eqqarsaativit qanoq aaqqunnissai. Piviusunngortissinnaassallugit. Neriunneq nukigalugu simulinngerlassaagut marluulluta. Seqinerput qaammaqutigalugu. Pigakkit nunarsuup killissaanut kisiivit assaavai. Pigakkit nunarsuup killissaanut kisiivit erligalutit. Pigakkit. Imaanngilaq piumasatilik ingerlaannaq pissagitit. Aamma utaqqilaasinnaasariaqarputit. Pigakkit nunarsuup killissaanut kisiivit assaavai. Pigakkit nunarsuup killissaanut kisiivit erligalutit. Pigakkit. Oh my God. Kaa tusarningaaravit, hej. Guitar tusarningaarmat. Erinarsornissaq imaannarluni, inniminarluni. Nuann. Allaat killitsinga. Naa, imaallaat misilinnikuuara guitarimik, biilimik. Ija. Kaa ingasarpassuaq. Tusarneq. Dejligt. Nipipajuit. Qujanaq. Taava qanoq pilersaarpit massakkut? Arlaannik eqqarsaatigaarpit? Saqqummersitseqqissallutit. Tassa erinaateqarpunga nutaanik. Immiusseqqissinissatsinni tassa piareersikannerluta aallartippoq. Ja. Aningaasaqarniarneq immaqa aporfiginnguatsiarama maannakkut kisianni immaqa pilersaarutaavoq taassuma erinnallu piareersimapput. Taamaallaat immiussinissaat qaqugu Københavnimiittussaassagama. Taava Nordjyllandimiillunga uteqqeriartarnissaa qaqugu sanersoq immaqa aalajangikanniinnartussaannguatsiaraluarpoq. Tassa ila taamaappasikkamik soorlu immiussiniarneq inuit immaqa ullutsisoq rappertartut immaqa angerlarsimaffinni immiussisariaannaasarput. Taava kisianni ila nipilersortartuulluni qanoq tunup nipilersortartuulluni aamma unnia akisusoq immiussineq. Tassa immiussineq imaasiallaannaannginnami, studio attarterneri nipilersuutit suna tamarmi aningaasartuuterparujorujussuit matussusersinnaasariaqarami CD-liissagaanni. Taava qinnuteqarnikuusimanngikkaanni makkununnga fondinut taavalu tamakkununnga tapiisartunut. Taavalu pitsaasumik suliarineqarneq tissagini ilaa aamma suna tamarmi suliarineqarneq akeqarlutik pigami. Imaasiallaannaannginnami taava taamaasilluni maannakkut CD-nik akigisaqarneq annikippallaarneq pissutaalluni immaqa. Nå. Ajornartorsiutaaginnaleqqaarput tassani. Nå. Neriuppugut siumut ingerlariaqqissoq taama nipilersortartut pikkoritut amerlatigisut. Ila. Kauaam neriuppunga. Taama tusarnaartarluni nuannertartigisoq CD assigiinngitsoq. Tassami eqqumiitsuliortuususi ila. Ja. Nå. Rikka imaallaat masilaartoq. Ila. Guitarimik ila appillugu. Ila. Nuann allannguilaarlugu. Assut. Imaallaat ila. Nuann. Allanngueqataalerlugu. Imaallaat biili misilippakka ilaaffigalugit. Ila. Qujanarujussuaq. Ila, qujanaq, qujanaq. Ajunnginnerpaamik kissaapakka. Ila. Pissaqartippakka. Ilissilu. Wow. Tassa tamaakka. Wow. Wow, wow. Takussuugut. Ila. Ape. Bye, ilissilu. Bye. Wow. Ingasaqqisaq. Guitar appisimaartupajaaq. Usornaqaaq guitarersinnaasut. Nuussus. Wow, Rikkapajuk. Ila. Kakkaak guitarertikkakku. Ajunngikasoqaas. Ila nuann nipigik. Soorlu. Qiiaaminarsuarluni. Nipigilluni. Taamaammat atisat ukua soorlu persuarsiulaarput ullumikkut. Soorlu torrallaanikuusut immaqa misigisimalaarneq aamma. Ja, ja. Ja, ja. Illit qanoq akulikitsisumik atisarsisarpit? Assut massakkuunngitsoq, massakkut ajornaqaaq. Soorlu atisaarniarfimmukarama anaanaanermik taava soorlu pilissuunga meeqqat aatsaat sangisoorlunga. Taamaammat. Aamma piffissaqarpallaarnani ujaasinissami. Soorlu ulluinnarni suligama, soraarama, meeqqanik aallarama, weekendini meeqqat atisaarniarfimmut alakkaagama, taava ilai uniffeqanngillat, ilai merujuulersut, iluamik piffissaqarfiginnginnakku ujaasinissaq akulikippallaaq. Internettikkut allatitsiginngikkaangama. Allanngorpat atisarsinniartariaasit. Ila, ila. Meerartaarneq pikigorneq. Ila, ila. Taama qanorluni meeraqarluni aamma nukangasunik. Qanoq aamma atisarsiortornaq. Tassa alliartupallattaarmat ilaa. Ja, kisianni iluaqutaasaqaaq atereernikut. Pisilluni. Ja, mutiusorujussuuvoq taanna maluginiartarpara ilaatigut taamatut. Ila, qaa akissutigisoq atsisoq tujuuluarakkasi aaqqas 100 kroner. En, to, tre aterinik, immaqa pingasoriarluni aterinik mikigiligassaaq. Taava iluartaqaaq atereernikut pisilluni. Takuat, takuat. Ja, ja. Aamma nammineerluni nuannarisarpara. Atisat tunngatillugu arlaannik oqaluttuassaqaruit Facebookimi quppernerput, Sini Wow Wow. Illimmi? Qanoq atisarsikulatigisarput? Qaqutiguulaarpoq. Ukiormi immaqa marluk pingasoriarlunga pisiniariasaartarpunga. Okay. Suu. Qanoq soorlu nå, Naamik, atisarsinniartorsuunngilanga, iluamik oqassaguma. Naluara sooq. Taava kisianni ilaannikkooriarlunga qaqutik atisarniarfimmioriarlunga piseriasaartarpunga. Aa, torrak pisinnartuuguma, taava pisisarpunga. Nå, hej. Suu, atisakorpassuarpunga aamma puallariartulaarnikuugama ila ukiut immaqa qulit kingulliit. Alliartornera ilutigalugu. Atisat nutaat taama. Uanga piiaarsuartarpunga. Asiskaavimmi uninngasut. Qangami piiaagama iluaq soorlu mikigiligarpoq. Kisianni eqqumiinnerpaaq atisat eqqartortillugit alersit tammartartut eqqumiittaqaaq assut. Aappi. Alerserpassuit naluara sumiissamagaluarnerput. Ja. Isikkagullu alliartugaarnatik tai. Nå, kisianni atisanik tunngatillugu oqaluttuassatsialaateqaruit Facebookimi quppernerput Senior Wow Wow iserfigaarlugu oqaluttuarfiginiartigut. Aamma e-mailerusukkuit wowwow@knr.gl-imi e-mailersinnaavutit. Hej. Soorlu sunarpiaq atisanik tunngatillugu. Sunaluunniit. Misigisaqarsimagaanni qujanartumik, errorsisoorneq atisanik. Immaqa. Ja. Eqqaasaqartunga. Aha. Oqariarama errorsisoorneq atisanik. Inuusuttuaraallunga angajuga. Tujuulutaarnikuugama dieseliugunarpoq, qaqortoq. Taamani ila akisuukulummik 600 sinneqarami. Taava nalisaanik aterakku. Errorlugulu. Ii. Pinkinngortillugu. Ii. Jep. Nå, ajuusoq. Siatis. Oqaluttuat suulluunniit atisanik tunngasut, atisarsinniarnerit, atisarsinniakatannerit, atisarsinniussinerit, ilaanni ilanngullugu. Sunaluunniit. Atoqqiinerit. Aamma. Wow. Taanna ullutsinni taamatiutigisoq. Ja. Ja. Forlænget weekend aallartilippoq ullumikkut pingasunngornerulerpoq kisianni aqagu sisamanngorneq nalinginnaasut. Tallimaanngorpoq aqagu tassa fryser. Takuss. Suu. Qangama ilaatsum. Sungaartumik pisaarpunga taannaat nuisaqattaarpoq. Katri, qalasisorlermiippa? Moorta illaqataani. Aa, allattoqarsimavoq.